Að lokum vil ég þakka þeim sem að þessari dagskrá standa. Sindri Freyr hefur verið óþreytandi sem leikstjóri, leikmyndirnir Thelma og Albert Snær hafa æft sig vikum saman og eins og þið sjáu þá Thelma á sviðinu allan tíman. Helga og Arnór standa alltaf fyrir sínum klassa og Raggi Sonna kemur með skemmtilega vinkil á dagskrána. Ásamt mér standaði sögusetri 1627 Helga Hallbergsdóttir, Kári Bjarnason, Ragnar Óskarsson, Sigurbjörn Jónsson og Þórður Svansson. Takk fyrir. Þungt að liggja hér lengi veik og líta dauðan nær og horfa á hann Hamet gráta, háls minn hann örmum slær. Drenginn minn indæla, elsku barnið mitt, ó hvað ég þjáð. Ó Kristur, gefðu mér kjark til að líða og kraft af þinni náð. Opnaði gluggann Fatíma og fortjaldið dragði svo frá, því úti sól og sumar og sólina inn vilja fá. Dragðu frá tjaldið, betur, betur, æ betur, grindina af, því sjá vil ég út yfir Algeirsborg og yfir hið bláa haf. Leggið mig þernur, hægt, óhægt, á hægindabekkin þar. Komin að sveifla, svo sest get ég upp og séð yfir borg og mar. Svo, það gott, ég í sólbaði ligg, og frá sænum við mér skín, líður saltþrungin, hress og hlý, hafgolan inn til mín. Og hér í Algeir einvöld drottning, hin íslenska hertekna mey. Ég, hún Ásta Eiríksdóttir, sem elskar hann Húsæn dey, því Húsæn drottnar í Algeir einn og allt lítur boðum hans. En einvöld ég drottna í hans hjarta og hug, míns hugprúða eigin manns. Þarna út á höfninni herskipin liggja, hann ræður yfir þeim. Ætli þau munu halda aftur til Íslands, burtu heim. Íslands, þar sem hún amma býr og aðrir með kristna trú. Vesalings aumingja amma mín, hvernig ætli henni líði nú? Hefur látið oss fá
gera til gengi, gagnið hafa menn fengi, segir því hver með sínum sé heiður Guði mínum. Menn komu kvöld heim heiðarlega gegn þeim, ei sést nein ekkjan gráta, allt fer á besta máta, segir því hver með sínum sé heiður Guði mínum. Biðjum hann blessi bæði kvinnur og menn, og að það oss til kemur, sá vaxti meir og fremur, segir því hver með sínum sé heiður Guði mínum, segir því hver með sínum sé heiður Guði mínum. Amma, mér sem ég sjái hana, seinast ég kvaddi hana. Mér fór ég af stað til Veigu systir í Vestmannaeyjar. Minn vegur var lengri en það. Tárin féllu fölakinn, hún faðmaði mig að sér og gaf mér að skilnaði gullkrossinn sem ég geymi á brjóstinu hér. Við dyrastafinn hún studdi sig og starði á mig svo fast, með hendina yfir augabrún, því úti var sólskinn og hvasst. Frá enni hún hvíta hári strauk, mér hrundu tár af brá. Svo fór ég af stað, hún amma var eftir og aldrei ég meir hana sá. Hvað ég var fjörug á ferðinni suður. Ég fagnaði öllu ég sá. Ég var 17 ára. 17 ára þá. Ég hlakkaði til að hitta hana Veigu og haustveðrið var svo blítt. Hestarnir góðir og fólki fjörugt og fallegt var allt sem var nýtt. Ég man ykkur eyjar með útskerin brött og há og standberg rísa með regnboga litum, rauð og hvít og blá. Álfaborgir með innri dyr sem að enginn maður sér. Fuglar í björgunum, fjörunni, sjónum, flögrandi, gargandi her. Því það var í þessum indælu eyjum ég var tekin á braut og frelsi svipt og flutt af Tyrkjum í fjarlægrar álfu skaut. Var hryggari fyrst og sætli svo, en sætast hafði mig dreymt. Þvílíkt grúandi minningar mór, mörgu hef ég víst ekki gleymt. Hvað ég að minnast á ógæfu daginn? Mér sem ég lifi hann upp nú, misti ég land mitt og lét þar allt nema líf mitt og kristna trú. Ránina landi við höfðum heyrt, en héldum að oss væri rótt og skipin við sáum og samt ei trúðum, en sannleikan reyndum skjótt. Við flýðum
sá með fánana rauðu og flokkana vaða á land. Í Landakirkju var klukkum hringt, þær kveinuðu sorg og grand. Svo sá með fólkið flýja á dreif og flokkana skiptast í leit. Við huldum okkur í hamraskúta og horfðum langt yfir sveit. Við Björn og Veiga þar lágum í leyni og leist ekki á okkar hag. Og litli auðin, eins árs gamall, ó hvað hann grét þennan dag. Blessað saklausa barnið þeirra, við brjóst hennar Veigu hann lá. Við sátum þar hér bil hálfan daginn og heitt var beðið þá. Við sáum þá reka bandingja á braut og bæi slá vopnahring. Við sáum þá fara fólknir úr björgum og fylgsnum þær í kring. Og loks við sáum, þar héldu hægt að hömrum okkar tveir. Þá skildum við að úti varum allt og eitt höfðu skútan þeir. En fyrstur höfðu nú fundið okkur. Það fannst okkur Birni eiga við að verjast, þó að oss vopnin skorti, að vaskra manna sið og reyna að bjarga barnin og Veigu, þó bæði við dægjum þar. Því betar það væri en í böndum að sigla með þeim langt yfir maður. Hægra megin við hellisminnin sig hnipraði Björn í skjól og honum á móti hinum megin með hjartslátt ég mig fól. Veiga var innst með barnið við brjóst sér, brátt heyrði skóhljóð og tal. Ræningjar komu, þá ranna mér hræðslan, við réðum hvort á sinn hag. Þeim mun hafa orðið heldur hvert við að hitta fyrir vörn. Þeir fengu strax komið vopnum við og við vorum engin börn. Því Björn sló skambis úr hendin á hinum, ég heyrði hvað skotið reið. Það hitti bara bjargið kalt og bergmálið dundi leið. Ég barðist vel við víkinginn annan og vafði mig fast honum að. Við veltumst á gólfinu brjóst við brjóst, mér blöskraði í æði það. Þau voru ekki frýnileg faðmlögin okkar, ég fattin í hálsinn beit og volgablóðið mér bunaði í andlit, til Bjarnar ég undan leit. Þar féllu þeir báðir, en Björn var efri og bjóst að kirkja hinn. En víkingur gat á rýting rekið, rétt í brjóst hans sinn. Þá kallaði Björn og kreisti svo fast að hans hvern að hann hrufgaði sig. Veiga, bjargaðu barninu fljótt, það búið að drepa mig. Farið þið vel. Framhjá oss Veigar hann. Ég hélt mínum fast með hinstu kröftum, að heift ég grét og brann. Loks gat hann með hníf mig í handlegginn sært, úr höndum mér losnað þá. Hann drap mig ei, en batt mig bara, þar blóðug og dösuð ég lá. Veiga var frelsuð og blessa barnið, en Björn lá dauður þar, blóður, ofan á ofinni sínum, í öngvit hniginn var. Loks raknaði hann við og velti af sér líkinu, en varð þó að hvíla stund. Þeir félagar hlógu og horfðu á mig bundna og hrædd varð ég aftur stund. Þeir gerðu mér samt enga svívirðing. Ég sýndist þeir dást að mér. Þeir rændu svo hesti og riðu til skiptis og reiddu mig burt með sér. Ég var bundin og braust ekki en bað til Guðs í ró. Við héldum svo til húsanna dönsku. Þar heyrði ég kvein út við sjó. Og dapurt var hann í dönsku húsunum, í dýflissu voru þar. 200 var tróðið þar inn og talsvert á hlaðinu var. Þar blönduðu saman bænir við guðlast og barnsgrát og særðra kvein, víkingur stóðu með vopnum í kring, sem væru þeir gerðir úr stein. Og til þess að rýma, því rúmið var þröngt á ræningjaskipunum þá, drápu þeir fáin af fólkinu særða og fleygðu þeim niður í sjá. Líkin flutu þar fram á höfn, á fallbyssum hleyptu þeir. Það var útnyrðing spyr,
stund við Ísland sá mig meir. Hvað það sem ég heyri? Háreysti og stormagni. Öldumúrar á mösturinn hrynja. Það marrar og brakar í. Skipið hendist hér og hvar. Hásetar kalla nótt. Niðri bíðum við bandingjarnir og biðjum til drottins fljótt. Í heila viku við höfum flækst og hrakist Sævargeim. Hin skipin ofverið af á sleið og enginn vissi af þeim. En okkar skip var einhver staður úti við Spánarströnd og við óskuðum heitt að oss hrekti á land. Hér voru kristin lönd. Þá talaði hann Hjálmar Hugjós, fyrir hærum var hann grár og hafði siglt höfin flest í heimi í 30 ár. Og fróður var hann forna tíð og forn var hann í lund. Við sátum kvöldið kringum hann niðri, þá kveljandi voða stund. Hann bað oss að hræðast ei hafsins rót, né hvínandi storma leik. Því nú væri hægt að hefna sín, ef hjörtum væru ei smeyk. Ráða að Tyrkjum með dáð og dug og drepa hvern einasta af þeim. Hin skipin gætu ei hjálpa neitt, horfin í Sævargeim. Hann sagði að þótt oss vantaði vopn, það værum við 6 hvern mann. Það væri auðvitað voginarleikur, en vert að reyna hann. Og ef það tækist, við skildum skeið í skyndi renna á strönd og treysta á Krist og kraft vor sjálfra og kærleikans bróður hönd. Það greip okkur eitthvert andans fjör við orð hins gamla manns. Við hétum hvert öðru að hjálpast að og hlýða ráðum hans. Við ræddum það í ystu æsar og allt komst þar í lag og oss leist að bíða en bana þeim birti næsta dag. Þá opnuðust dyrnar. Inn kom maður og upp hann ljósi brá og trúnýðingurinn Tyrki til Íslands tældi. Ég koma þar sá. Hinn danska, grimma, falska fatt, hinn flærðaríka pál. Ó drottin, ef að helvíti til, þá hektar hans djöful sál. Hann sneri sér að einum okkar, út við dyrnar lá. Jaspar karlinum Kristjánssyni, kominn var Danmörk frá, en hafði verið í Vestmannaeyjum og var með oss tekinn þar. Páll ræddi lengi við landa sinn og ljúfur á svipinn var. Ég kunni dönsku og skildi skjótt hvað þið skeggræddu á milli sín. Páll vildi líkna landa sínum og loksins hann gaf honum mín og talaði landið með ljósa akra og laufskófið Eyrarsund. Uns votrunu tár vanga Jaspars viknaði honum lund. Svo fékk hann til að hlæja aftur og hændi hann alveg að sér og Jaspar rausaði og drakk og drakk. Því drykkur var sjaldgæfur hér. Og drafandi hann sagði og drukkinn benti á danska víkingsins kníf. Hvað heldur að þurfi margar mýs til að murka úr ketti líf? Þá grunaði Pál, því hann hafði heyrt okkar hljóðskraf, þó værum kyrr, og rámaði eitthvað í orðin sum, því á Íslandi var hann fyrr. Því fór hann til Jaspars að frétta meir með flærð og vínsins hrekk. Nú hafði hann fengið að frétta nóg og frá oss í burtu gekk. Og Jaspar hraut hann var farinn og hinir sváfu með. Ég gat ekki sofnað, því ykkur ótti nú angraði sárt mitt geð.
Ég starði út í myrkrið með opnum augum. Opnuðust dyrnar þá og pál með ljós og vopnaða víkinga vaða inn ég sá. Ég æpti hátt en í einni svipan var úti vort frelsi þar og leggjaður bæði á höndum og fótum hver maður inni var. Og víkingar aðrir við veggina stóðu og voru með byssur við kinn, búnir að skjóta hvern er sig hreyfði og hlipi á böðul sinn. Jaspar raknaði úr rotinu. Þá ræningjar bundu hann og grétu. Hann bölvaði Páli, en brosti við kalt og binda hann fastara lét. Einn varðist Hjálmar og hvatti aðra, en í höfuðið fékk hann skot. Þeir drógu hann á fótunum dauðan út, þá dimmdi yfir augu mín vot. Æ, ég heyri það enn. Háreisti og stormagni, öldumúra á möstrin hrynja, það marrar og brakar í. Skipið hendist hér og hvar, hásetar kalla nótt. Niðri bíðum við bundin öll og biðjum og grátum hljótt. Hafið gat og til æru, æðstum kongi himnum á. Guð skal barni kæru, búinn vera sínum frá. Sé þér fritt svo vel megi, sorgin mitt hjartað begi, blessist þitt áform, orð og vegi. Í Danmörk út sendur, orðið Guðs að læra vel. Bæstum Guði í hendur, hjarta barn mitt hefði frið. Sjálfur á sjó og landi, sé þér hjá forði grandi, til og frá í friðnum, þig leiðandi. Minnstu og móður ráða, með þeim heitu tárum þig. Það horfir þér til bráða, fráfalt ef að tugar slík. Hennar bæn kvöld á skefur, heit og græn tárum vefur, hjartans væn Herrans náðin gleður. Óþar mín augu fengi, aftur þig með gleða sjá. Mætt lifa svo lengi, lofa mund drottin þá. Farðu úr faðmi mínum,
heiman þig styðji, hjálpi þér sjó og land. Sonar kyns frænd á tami, sjáist þinn réttur frami. Góður minn Guð blessi þig. Þarna stend ég á Þrælatorginu. Þar á að selja oss. Við kveðjumst allir Íslendingar með eldheitum tárum og koss. Hvað verður af hinum? Ég veit það ekki. Ég veit ég er leidd burt af svörtum þrælum í sali háa. Þar verð ég nú kjurt. Mustafa gamli, geldingurinn, þar gætir hús og fjár. Því húsbóndinn, Beiram, er heiman farinn og hann verður burtu ár. En vestlings ég er orðinn ambátt hjá uppáhaldskonu hans. 3 konur á hann að auk og ótal ambátta og þræla fans. Hadíje fara, mín húsmóðir kæra og hjartans vina mín. Dáin ert þú og nú dey ég líka og deyjandi ég minnist þín. Þú gleymdir að þú varst auðug og einvöld, en ambáttar byggði ég flett. Þú kenndir mér eins og kærri systur og kystir mig þegar ég grét. Þar lærði ég tungu landsins og lund mín hýrnaði nú. Og Hadíje bannaði að hirta mig, þó hefði ég kristna trú. Hún kenndi mér líka leika á gíu og ljóðin svo mörg og blíð. Og margar kunni hún kynjasögur frá kalífanna tíð. Hún var 3 árum eldri en ég, með æskunnar þrek og fjör. Fallega liðuðust lokkarnir svörtu og leiftruðu augun snör. 3 ár hún hafði með Beiram búið, en barn áttu þau ein eitt. Elsku Hadíje, hjartans vina, þig hryggði samt margt og eitt. Við sátum svo oft við gosbrunnin glitrandi, langt fram á nótt, með armana hvorum hinnar háls og hvísluðum þar svo rótt. Ég sagði henni Ísland, hvað indælt þar væri, og æskulífið mitt, og ömmu og Veigu og álftirnar heima. Og hún óskaði að það væri sitt. En Hadíje talaði sorgir sínar og sagði mér Beiram frá, hans hreistiverkum og víkingsferðum, því víða hann fór sjá. Í pílagrímsför var hann farinn til Mekka að fá sínum hugarró, því samviskan gæðist upp við og víkinginn gamla sló. Hún kveið svo sáran komu hans, því kaldur og grimmur hann var. Bestur við sig hún sagði hann væri, en samt var hann harður þar. En verstur samt vín hann drykki, og virti ei spámannsins orð. Þá hamaðist hann og hlífði ei neinum, og horfði ei í glæpi og morð. Og dagar liðu, og loks hann kom
og ég leit hann í fyrsta sinn. Leiftrandi augu og enni hrukkótt og ör á hægri kinn. Það var eins og húmaði, hvar sem hann fór, sem himinský drægi yfir svart. Og loks kom ógæfu élin sem okkur laust svo hart. Einn dag var Hadíje döpur á brá og döggvuð var hennar kinn. Og ekki vildi hún mér inna strax hvað angraði huga sinn, en bað mig að koma að brunninum okkar og bíða sín réttar hjá. Kvöldið heyrði ég kalla til bæna, klerka frá turninum há. Og Hadíje kom, við hjarta mitt grét, og hryggðarfregn sagði hún mér að Beiram væri verri en fyrr og víndrykkin misþyrmdi sér. Og hótaði að láta húðstrýkja mig ef ég hætti ekki kristinni trú. Og Hadíje bað mig það grátandi að gera og grimmd hans að forðast nú. Hún grét og mig kyssti, en ég grét ekki sjálf, þó grimmdunum hryllti mig við. Ég vissi að ef ég afneitaði, var úti minn sálarfrið. Og oft höfði í hættunum huggað mig mínar heitu bænir og tár. Átti ég nú því að bölva, í bernsku hafði ég lært, var þá blóðvargsins hýðing svo sár. Nei, hér gat ég aðeins einu svarað. Ég að mér hana dró og kyssti hana og hvíslaði hljótt, en hjarta mitt óðar sló. Ég elska þig, Hadíje, og elska þig hefi, allt frá því sá ég þig fyrst. Og fyrir þig skal ég láta mitt líf, en ég læt ekki trúna á Krist. Þá heyrði ég skóhljóð. Það skrjáfaði í laufinu og skugga á þróna brá. Og Beiram kom þar byrstur með svipu og í belti hans hníf ég sá. Hann skipaði Hadíje að hypja sig burt og ég heyrði á hans digru raust að á víni hafði hann grimmd sína glætt, en hann gekk samt hart og traust. Hann hvessti á mig augun og hvæsti svo, en hryllingur mig fór. Kristna mey, ég vil kenna þig trúna sem kendi voru spámaður stór. Og ef þú dirfist að hafninni, þá húðstrýkið í stað. En annars gef ég auð og frelsi og annað meira en það. Því mér þykir vænt falleg fljóð og faðmlög þín munu hlý. Ég skal skilja við kellingu einar ég á, því indelli sú sem ný. Ég giftist þér svo, en ég geta þig, nema Guð dýrkir réttlega þú. Því ég hef svarið að sænga aldrei með svann af annarri trú. Mér bauð við fattsins fúlu orðum. Ég fann ekki hræðslu til, en hrækti framan í svínið og sagði: Hér sérðu hvað ég vil, og hamslaus af reiði, hann hljóp á mig og högg mér með svipunni gaf, en bjóst yfir vörn og í sömu svipan ég svipuna þreif honum af. Ég lamdi hann þar og lét hann mér ekki ná, því nú ætti hann að mér með hníf í hendi og hugðist mitt líf að fá. Úr byrginu hljóp ég og hitti hann leið, og að hliðinu opið stóð, og hann á eftir, þá heyrði ég óp og Hadíje að honum vóð. Hún kastaði sér hálsinn á honum. Ég hikaði dálítið við. Burt með þig, dækja, eða ég drep þig! Æpti hann. Til djöfulsins farið þið! Ég heyrði það allt, sagði Hadíje þá. Ó, dreptu hana ei, eða dreptu mig líka, það grimmd þína gleði, því glöð ég með henni dey. Í brjóstið hennar þó hnífinn rak hann, en féll hún hljóðandi á storð. Hann hljóp á eftir mér út hliðið. Ég æpti: Takið hann! Morð! Þá sá ég hvað riðu það riddarar þrír.
Þeir hestunum sneru og hleyptu að mér þeir heyrðu mitt neyðaróp. Þeir Beiram gripu með blóðuga hnífinn og bindu hann þegar í stað. Þeir gengu inn þar sem líkið lá og ég laugaði tárum það. Riddarinn æðsti allt mig spurði, ég öllu sagði frá. Nú flykktust að þrælar og Beiram bað úr böndum sig leysa þá. Þá mælti riddarinn. Reyriða fastar, rauðhenta morðingjan þann, sem kvelur ambáttir og konur myrðir og kórasins virðir ei bann. Að morgun Beiram lætur þú lífið og í loftinu stígur þú dans. Við hér máttu líta Hussein Kodja, höfðingja þessa lands. Þú unga kristna ambátt, skalt þið vera lengur hér. Ég veit þér frelsi og fyrst sinn að farðu skjól hjá mér. Því slíkan kjark og kraft sem þú sýndir hjá konu, ég þekkti ei. En brátt mun þinna saklausu húsmóðir hent. Huggastu, kristna mig. Allir þögðu. Ég þakkaði Guði þegjandi hamingju þá, sent hafði konung sjálfan að leysa mig dauða og svífurðu frá. Beiram svitnaði, en sagði ekki neitt. Ég sá að af honum rann. Ég kyssti líkið. Mér leist það brosa. Þá lofðung mig snerta ég fann. Ég leit á upp og horfði á hann. Við horfðumst í augun þá. Konungleg voru hans klæði. Konungslund skein á hans brá. Ég fleygði mér fyrir fætur hans og flutti honum ástarþökk. Nei, ristu, sagði hann, og ristin var eitthvað klökk. Ég man það svo vel, hvernig líkið lá á laufbing við gosbrunninn þar og þrælar í kring með brennandi blís, Beiram í fjötrum var. Ég starði á Hussein og hann á mig. Mitt hjarta bærðist ótt. Mér fannst ég heyra svanasöng svella í fjarska, hljótt. Jesús sætt líf sálnanna, Jesús bestljós mannanna, Jesús munam hjartmanna, Jesús munan eyrnanna, Jesús mitt vegur bein, Jesús sárum ræðan í vein, Jesús augum aðstoðin, Jesús Guðs úr sviknar stein. Jesús gleði guðræddra, Jesús höfum sorgræddra, Jesús líf endurfæddra, Jesús styrkur nýgræddra, Jesús fæðan hungraðra, Jesús friður ofsóttra, Jesús brunnur örþyrstra, Jesús kraftur vanfærra. Ó Jesú góði mér frá, ó Jesú þína dýrðar sjá,
Jesú sé þér ætíð skil. Ó Jesú heiður lof og þín. Hver er frammi? Farið þið allar frá mér kemur hann inn. Því ég ætla að tala ein við Húsæn og elsku drenginn minn. Húsæn, ég var að hugsa þig. Hvar er höndin þín? Gráttu ei. Nú vil ég kissa og kveðja hann. En kysstu mig þegar ég dey. Húsæn, líttu á hann Hamid okkar. Hann á að verða sem þú. Vitur og góður og ofsækja engan, þó aðra hafi hann trú. Þú leyfðir mig hlæjandi að halda kristninni. Húsæn, manstu eftir því? Sagði þér væri sama það allt. Og svo fékk ég koss á ný. Ég sé ykkur aftur, ykkur tvo í eilíðar dýrðarvist. Því ekki held ég að allir glatist sem ekki trúa á Krist. Ég trúi á hans sjálf og hans eilífa orð, en ekki trúi ég því að kærleikans Guð vilji kvelja þá menn sem að kærleik og viska býr í. Nei, Guð fyrirgefur, þó hugsirðu hátt og hafir ei neina trú, en reynir að skilja lífsins lög og leyndardóm alheimsins nú. Guð drottinn mun sjá þitt hreina hjarta, hann mun brosa við þér, þinni litli veröld og visku leit og veita þér dýrð með sér. Eins og sæla heiminn sé hugsanleg, ef hjartfólkin vinur kvelst. Eins og drottinn Guð muni ganga á sín orð, eða gleyma hvað í þeim felst. Eins og það geti ekki orðið ástlít og hreint, sem áður var saurugt og kalt. Eins og konungur himnanna kunni ekki ráð. Eins og kærleikinn sigri ekki allt. Ó, ég er ennþá svo ung og glöð og elska þig svo heitt, en ég nýt þinnar ástar í öðru lífi, svo allt þetta gerir ei neitt. Mér leiðist ei biðin, brátt kemur þú og brátt okkar litli sveit, því þar er einn dagur sem 1000 ár og 1000 ár dagur einn.